Roh-Mu yang hidup penuhiku, mengalir dalamku. Jiwaku tenang bersamamu dalam naungan-Mu. Ku buka hati untuk jamahan-Mu, berserah penuh di hadirat-Mu. Kau ambil alih seluruh hidupku di altar-Mu, menyembah-Mu. Hamu amanami nanami na nahulungan di bagasan ko rito Yesus Kristus nang songoni remajana po subulung tapaho marohata arane po kota ma kebaktiata martang yang nahohom mahita. Puji Tuhata mari dihita siang nomor 102 Tedehone ada satu ayat dulu. Bongoti
hite guarni bata ama. Dohot guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot guar itu diperbadian atau mempelangit dohot anoon. Amin. Songonon nina Tuhan Jehovah. Lehonoku matuhamu rohane baru dohoto dine baru tu bagasan ati-ati muna. Jala usatoku do roha batu sian daging muna. Jala lehoku tuhamu namar pakilalaan. Jala lehonoku matodiku tu bagasan ati-ati muna. Audo mabahesa asa marparangamu di bagasan akapatiku. Aka uhukupe radutan muna. Jala patupon muna do. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami. Horo nama dongani jala mengajari rohan ni akan naporsea di hatam. Marhiti-hiti itu di parbadia. Saya buai marohanami asature parohon nami marhiti-hiti itu dimi. Asato tonggo dami rohanami makalason hagugunai. Marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita san buka di nomor 640 sada tedeon ayat sada. Tangi oramu ma patit mi dibata, patik patuluhon dohot pao pathon. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni dibata yang gosoture dalana, ai hona humna dusugut akan amar sineang di guarna. Patik pao pathon, ingot hamu ma padiahon ari minggui dina onom ari ma ulahamu nasa sulaun muna, alayang go ari papituhoni ari paradianan di Jehovah dibata mendui. Dang jadi ho mangula yang go nasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di isini hutani halak pe na mangebati hutam ai dina ono mari ro di toppa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana dari papetuhoni ni bahani do umbahen di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradian nai jada di perbadiai ima sahatna atong rak mahita mangilugogo tu dibata ale Tuhan dibata pargugoi mahami mangulahon patikmi amin. Mari dihita sa nomor 170 sada tadi ones sada dot ayat 2. Tanda
poti madu sata nagodangi todo panibata martang yang mahita. Ali Tuhan di bata manamin na di benua gijang. Orang dapat pahon hasisan ni dosa dihami halak nadang ulun. Marhiti-hiti anak holongan ni roham. Saya si roham dihami akan mengarsakun dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasisan ni dosa nami. Lehon tuhami todim na badiyay. Asa unang ganggu rohanami dia sini roham. Alay asahot rohanami marhapor seaun. Lao manggotapon nasa dosa dohot roha pertibion. Asa pasaat hami diri nami tuho gabi pilihan na mangulu jalan abadia. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosata. Songondo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan lalu jajalana sorat upasonang pihamu. Buat hamu ma augak kutu hamu guru hon hamu masianau. Aina labot doau jalana serek merroha. Asara potan hasonangan todimu. Ai labot do gaku jalan yang dodohot nahupa persaton. Hasahapun madiri batana di gijang. Amin. Mari dihitas yang nomor 467 tay dehon sada dohot ayat 2. Dan dibata nagabi epistel lebih guta saderion imana tersurat di Galatia 5 ayat 16 sahatu ayat 26 tajahama marsikat soring. Alai odo-hodok marguru to di imahamu marparangi unang pasaut hamu hisap-hisap ni daging. Aina maralohon to di do sakap-sakap ni daging jala marolon daging do sinakap ni tondi. Nama sioloan doi, asa unang di pasaut hamu pinangido ni rohamuna. Alai molo ditugi honto di ihamu dang ginonggoman ni patik hamu.
Alai tandap do parulon ni daging, ima parmainanon, ahadoaron, pargabuluson. Hasi pelebiguon hadatuon, para musuh-musuhon, para badabadaon, pangiburuon, rimas-rimas, para ngutu-ngutuon, para salisian, para tahi-tahian. Bunuh-bunuh, parmabuhon, haormuson, jala akan nasu mantusi. Nang hupabuan na jolo Tuhanmu, songoni do nang nuai, dang teano ni akan namang lahon si songoni harajao ni debata. Alaya kaudo perbueni todi, holong dohot las ni roha, dame dohot labas ni roha, habasaron, habasaon, haporseon, halabohon, dohot hatomanon. Dang maralo patik dopak akka si songoni. Alaya akan naginonggoman ni Kristus Yesus, dipersilaku do daging narap, dohot aka hisap-hisap, dohot sakap-sakap. Ia dung dipanguluton di hita, taparangnya hon maton di. Unang matayay hasangapon na rumar, unang masyasapan, manang masih latihan. Olan ngido sahana, mertua do na tumangihon hatang ni dibata aja lupiopsa. Amin. Mari dihita yang nomor 464, tadi honesa ada dohot ayat 2. Tuhan berdiriku, Tuhan hibur Tuhan, ayah dan tirobusmu, umbain tarbain lauro, pagalak marohakku, risun managama, Toni bimasuru, naboy manggonggoma, Hosi maluau, suni nagogomi, hatam dohu haposi, nasoboy mulai, pagalak marohakku, risun managama, Toni bimasuru, naboy manggonggoma. Taha tidak kumaha porsiautai, sona hina tindakon di dongata sa porsiaon sado pertibion, rakma hita mando. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugo na sohatu dosan, na tumapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi siato di perbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaun na birnit, di pangumuman ni Silatus, namati terpaja luibana di hau pinur silang, na tua tu banua toru dong gitanon, na mula mangulu di hari patuluhon, na manai ku surgu, lauhon dulu tu sia munu di bata Jahoba, amanai pargugo na suatu dosani, di simai bana pemamulak sugut tanon, mangumi halat na mangulu dohot na mate, au porsea di todi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen nak kana badia, dohot dihacani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging halan naong mati, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabi kema titing ni huriata. Shalom.
Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tabege ma tikting di huriata Minggu tanggal 31 Mei 2020. A. Tikting nama ragam. Parjolo Goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu parjolo pesta parningotani hasa saorni tondi porbadia Pentakosta parjolo. Topik ni Minggu tondi ni Jahoba namanogu tu hasonangan. Rap mahita makangoluhon topik ni Minggu ta sadarion di bagasan ngoluta siapari. Paduahon bantuan tu akaruas hinorhoni COVID-19 tahap partolu. Dibuka huriata dope aka sumbangan COVID-19 tu akaruas ni huriata molo adong nanaeng manubang rade dope huriata manjalo. Laos turuas ni huriata natalup manjalo di paboa ma tu situa lungguna. Patoluhon Pentakosta paduahon. Di hari Senin sada Juni 2020 ima pesta paduahon ari parningotan harororo ni tondi parbadia manang Pentakosta paduahon. Tapat tupa do di hari Senin sada Juni 2020 pukul 10.07. Marbahasa Batak dohita disi. B. Parhepengon. Boi tabereng di kolom parhepengon. C. Ucapan selamat ulang tahun. Turuas ni huriata namarulang tahun kelahiran dohot namarulang tahun pardongan saripeon mamuka siang tanggal 25 sampai dengan 31 Mei 2020 hami sian parhalado pasahaton selamat ulang tahun. Saitu hatta manambai akasilas niroha dihita. Taingot mahatani tuhata di Jesaya 46 ayat 4a. Sahat ro di hatu tuamu sai toktong doau. Jala ro dina ubanon sai au do mangusung hamu. Songonima tikting di bagasan Minggu ta sadarion. Mauliate ma di suderuas naung pasahaton sumbangan. Ucapan syukur, janji iman, dohot pelean na hombartu pakobasion di tonga-tongani huriataon. Molotung adong nasala panuratan manang dangtar surat dope di tik-tik tas on boi mata pasahat tu parhalado ni huriata asalam tu dimpos na pakobasion di huriataon. Horas Tangyang pangondianon amang sintua pemalau. Tapasada ma rohatta martangyang mahita. Puji-pujian dohot maulate disobahon rohanami tuho ale debata para si roha jala pardinggan bahasa ala asini rohamdo dipakilalahon hami alani i marsobahami tujolom atik pe Tuhan beribadah di bagas nabe hami naposdo rohanami hodo manatap sude ruasmu. Asiro ham di hami takasdo di botoho nani adopan ni bangso ima sahit sorimago COVID-19 na berdampak kesusahan tu parnguluan si ganupari
martangiang hami tuho pargugui ma pemerintah mulai sian pusat satu daerah nang para medis pasu-pasu usaha nasida mengatasi corona COVID-19 sia. Koma Tuhan hupangasahon hami asa tibu salpu COVID-19 sia. Tuhan namar ningot dohami di hari hasongjongan ni Huria HKBP Metro Ima tanggal 27 Mei 1966 jala di tanggal 27 Mei di 2020 marulang tahun ma HKBP Metro pa 54 ton. Sai pasu-pasu jala permahani mahami ruasmon. Asa tongtong marsaringar guarmu di HKBP Metro nang tuari akka nanang ro. Mauliate ma Tuhan di Minggu Pentakoste hari perningotan hari hasasaur nitod di Parbadia koma tongtong namar mahani huriam di sadok pertibion asa torop dope bangso dapotan hanguluan ala basa-basam na sumurungi Tuhan godang do si pangidon nami tuho alani asiroham apulima akka namasak nagale pahisar akka namar sahid di dia pe nasida tabai silas ni roha tu sude ruasmu nang diakka namar ulang tahun pasu-pasu saluhutna nang akka ruasmu di dia pe nasida satokin naing tangyonon nami ma hatam na badiai na pinasahat ni naposom ima inang pendeta nami parsahalai parbisuhi tau hanguluan dihami jala olop-olop tu joluan nyari asimaram Tuhan di atas nisa luhutna sesa jumolo dosa-dosa nami jala tangihon tangyang namion di bagasan warni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiang hami tuho amen. Puji Tuhan mari dihita siang nomor 105 tadiaune saduduk 2 laos papungulhum pilihan na perjulu. Martangiang mahita. Dami ni debatana sumurung sian salut naroha. Ima mangaramuti aka ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madita salutna. Kurian itu hatta namarlas ni roha sadarion ima di parningotan. Ari hasa saur nitor di Porbadia.
naing disungguli jala naing marsaur hita dot hatana marhite turpuk jamita nanienet sian Yesaya bidu ono pulu tolu ayat 10 sada rodi ayat 10 opat tapayutiut ma amang inang dot sude remaja na poso bulung rodi akadak danak songon ma didok disi alai sai totong do anggo ibana marningot di bangsona uju di ngolu ni si Musa dia ka ari na robi alai anggo naung didok nasida di dia do ibana naung mabuan nasida nakok sian laut rap dohot parmahan ni parduaan ni biru-biruna di dia ibana namar sagihon tordina nabadiai tutonga-tonga nasida ise ibana nama nugu si Musa marhitesian tangan hamuliauna naung patolak aek di jolo nasida laho mabahen baritana saliling-liling na ibana nama nugu nasida mamolus aka pusat songon hoda diadaran dangdung tartuk-tuk songon pinahan na tuat turura ditogihon todi ni jahuban nasida tu hasonangan songon ipe ditogihon ho bangsom asa mambahen gowarmu marmulia ima yang go sahatna diamna huria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus tongon di ari Pentakosta sadarion ima ari pa50 dung hehe Tuhan Yesus molo di padan narubi molo ari Pentakosta hari ke-50 ima hari raya pesta panen molo di padan baru ima nata pestaon sadarion hasa saur nitot di porbadia songon naung binagabagahon ni Yesus tagan di portibion imana boidora taberenganon di buku si Yohanes di 10 onom jalan waing di namar niot hita di ari Pentakosta sadarion manang ari na di hasa saur nitot di porbadia taidodo diturpuk jamitata sadarion behado hala Israel mabaen sada tangiang panidangion sekaligus tangiang permohonan naung dipalua debatado nasida sian bangso Mesir sahat tu Kanaan dipalua debatado nasida sian huta Babel habuangan Babel mula use tu Jerusalem onma daud dipaingot-ingot nasida umbaen nagabe disungguli todi ni debatado todindo mabuan naking sian pusat tu menyeberangi laut jala songon hoda di adaran naso tartuk-tuk sungguh luar biasa memori mereka tentang kemurahan Tuhan roh Allah yang bekerja mendampingi pembebasan mereka dan melakukan pembebasan itu sendiri. Panidangyon dohot permohonanon idora nanaeng lohot di rohata. Ido nanaeng di pasunggulhot tuhita asa barani hita. Mangokuhon natutudo debata pangurupita jala asa totong taingot ternyata di masa lampau roh Allah bekerja di dalam diri kita. Kita berengon naking di ayat 10 sadai 1 dohot ayat 10 opati. Laus didokdo naking molo dipalua debata nasida dada laho patuduhon
manang laho madok hebat orang Israel. Alai patuduhon gowarni debatado na marsangap disi. Asa tarbarita gowarna ido naking didok diat 12 dohot saplopati. Anani molo tabereng naking panugunugon na tung macay tarhatotong nasida di patupa debata. Akahaluaon nasian Mesir dohot nasian Babel. Ternyata adong ma pengakuan di nasida ulaun ni tot di perbadia do HPI dang ulaun ni hajol maun nasida. Nang pe nasida menyadari bahwa ternyata apa yang mereka lakukan yang jahat di mata Tuhan itu menyebabkan mereka kena hukum. Tapi setelah mereka sadar kena hukum, mereka ingat bahwa Roh Kudus itulah yang bekerja di dalam diri mereka ketika mereka merasakan keselamatan dari Tuhan. Asal taida amang dot taminang di jamika tahun behado naking panugon ni debata. Los odo naking disosoi behado nasay laon panugunoguon ni debata di bagasan nguluta. Jala behado hita patupahon akan nauli nadenggan manang patupahon aka parbue na tonggi di bagasan ngulut taho bartu ulaon ni todi omma na boy tapatudos naking dohot epistelta di Galatia 5 ayat 16 dohot 26 ima parbue ni todi holong las ni roha dame sabam ni roha sabar ni roha las ni roha. Jadi molo adong jolma madok naung digohi todi ibana alai aka parangena parulaonna songon parbada-bada manang parhosom manang namurah-murahol soam berarti todi ni depata olat niod dope dang saha dope tetena dang sa dope mangojar tu pikiranna asa manat mahita molo tadok hita nunga digohi todi alebui do tapangido todi porbadia manggohi ngoluta asa tarpatu pahita sudi akan napinatikon ni debata tu hita imanaking nadi episteli aka pardue ni todi terpuk jami taon pasunggulhon tu hita mang do taminang ulaon halongangan napinatupan ni debata maradepon Israel ido umbain martangiang naking hala Israel manaringoti habal gaun ni debata manaringoti todi ni debata naung ni jalo nasida naung mangula di bagasan ngulu nasida kesaksian pengakuan akan kehadiran roh Allah dan sekaligus permintaan supaya roh Tuhan membimbing mereka asa sakap ni debata do patu pahaluan marhite kehadiran marhite huaso nito di perbadia laho patuduhon hagugoonna asa marhite hagugoonnai lam ditada jolmai ibana lam ditada jolmai huaso nito di perbadia namangalehon roha nayas naburcu nabarani daido didok di sada Timoteus 5 ayat 7 di lehon debatado tot di habaranion dada tot di hatahuton imalau patuduhon hagugon ni debata hati goranna asa marhite hagugonai lam ditadda jolmai asa lam tarbarita debata dang jolmai tarbarita da jucut do dia munakadongan nahina holongan terjadi bahwa di dalam hidup kita ketika kita memuji diri kita bukanlah hal yang lebih baik kita terima, tapi ketika kita memuji Tuhan maka hal yang lebih baik akan datang kepada kita. Asa tujuan ni debata paluahon jolmai tujuan ni debata memberikan keselamatan kepada umatnya adalah asalam ditada jolmaido debata asalam dipapuji-puji jolmaido guarna nabadiai dang asa puji diri ibana songon tabige puji diri hamamago puji Tuhan haleluya jelas doi jujut masa di ngulutna
Manang isepe na mamuji dirina dang Tuhan uluan jabarnai alai Tuhan mamagodo. Totuboy do ta ingat peristiwa nahea masa di Portibion di tahun 1912 bulan April ketika ada kapal terbesar, kapal Titanic nanik tenggelam dan menenggelamkan 1.514 orang. Apa yang terjadi pada kapal itu? Ketika kapal itu melintasi lautan Atlantik dan terbentur dengan es, batuan es yang besar, perjalanan dari Inggris ke Amerika. Pembuat kapal itu mengatakan, inilah kapal terbesar dan termegah di seluruh dunia dan tidak akan tenggelam apapun yang terjadi. Bahkan Tuhan sekalipun tidak bisa menenggelamkan ima pujion ni nama pen kapal ini. HP danggo satahun kapal ini. Holan perjalanan perdana kapal itu sudah tenggelam dan semuanya mati. Hanya ada, mungkin kita tidak tahu apakah yang difilmkan itu memang betul saksi dari tenggelamnya kapal itu. Alene donona di son ima, pembuat kapal itu tidak menyadari bahwa sebenarnya bahan-bahan yang ia perlukan untuk pembuat kapal itu adalah bahan yang diciptakan Tuhan. Lalu pikirannya untuk membuat itu adalah pikiran yang diciptakan Tuhan. Sehingga menimbulkan kesombongan baginya. Onma napatuduhon hamalo onna hapistarana gabe dipapuji-puji dirina, kesombongan yang terjadi dang diboto naholan patupahon do ibana disi jala molosongoni adong masukun-sukun patut dohita bangga sian akan ata baen di ngoluta. Tentu kita bisa bangga. Alaita ingot ma nasian debatado parbinotowatai nasian debatado hagogotai asa unang gabi hagi jangon ni roha dihita. Alai justru bagaimana kepintaran kita, bagaimana apa yang kita dapat kita ciptakan menurut dunia ini baik, itu bukan memuji diri kita, tapi itu manabai seret ni roha diakah habis taratai. Asamulo lam serep do hita, lam martabataba do pasu-pasu ni Tuhani, lam ditupai de batado tordina tu hita, laho patupahon aka nadenggan. Bahkan tu hasonangan nakin didok iman nahobar tu topik di minggu tasadarion didok tordini jahuba na manogu tu hasonangan. Dia muna kadamang dainang remaja na pasobulung nahina holongan marhite turpuk jami taon naing tapang sorusor di roata naso adong dogugut tamanang huasot tapatupahon ngolu na denggan iya soalan ni padonganion ni tod di porbadia nang songoni lao patupahon ngolu na denggan ngolu na uli asa hobar tu lomo ni rohani Tuhani naing tapang asahon tod di ni debata tod di porbadia dang pardagingota dang pikirata asa unang holan di son todi ale masuk turohata mangula di bagasan nguluta jala todi ni debatado na mangula di Portibion ido umbaen godang akan aporsea ido umbaen godang aka huria tubuh ido umbaen asa godang aka kesaksian taringot tu debata si pargugui. Karena roh Allah bekerja di dunia ini. Jala di hari Pentakosta sadarion naing lam takas parnguluota na diluhon ni todini debata. Mangulu hita di bagasan todi asa diuluhon todi ido hanguluota diuluhon pajupang mahasonangan pajupang mahasitongan ni debata. Hidup yang dipimpin roh
akan mencerminkan buah-buah roh dalam hidupnya. Seseorang yang dikaruniakan Roh Kudus akan menimbang yang baik dan dia akan berpikir bagaimana tindakannya itu mendatangkan sukacita bagi dirinya dan orang lain, bukan sebaliknya membuat orang berduka dan terluka. Karena ia tahu Tuhan sedang bekerja dalam dirinya melakukan hal-hal yang baik. Roh Kuduslah yang menolong hati orang yang berduka supaya ia bersuka dan melihat karya Tuhan. Bahkan dia tahu untuk mensyukuri apa yang terjadi sekalipun duka yang menimpa dirinya. Dia akan menyadari semua itu diperbuat Allah, diizinkan Allah untuk kebaikannya. Songona ni Rom 8 ayat 20 walui. Alai tabotodo manupak tunadenggan dia akan marholong ni roha di debatado bahenona. Asa di domuse di Rom 8 ayat 10 limai mana ayat 10 pati ay natinogio ni todi ni debata akaido anak ni debata. Asa molo tadokon hita anak ni debata ikon olo do hita diuluhon dipimpin oleh Roh Kudus sehingga hidup kita itu penuh dengan buah-buah roh. Kiranya Roh Kudus menguatkan kita semuanya. Amin. Martangiang mahita. Maulia tema dihole Tuhan di bata amanami na di Banua Gijang. Marhite todim tod di porbadia. Nahu ingotami do Tuhan sadarion. Di hasa saur ni todim. Asa saur maho Tuhan tibagasan ngulu nami. Asa parbuehon hami aka parbue nauli na denggan na tonggi. Songon na pinangidom. Tibagasan ngulu na go dame las ni roha. Hasabamon dot hasabaron. Asiroham mali Tuhan pasu-pasu masalutna. Paisarma pamatang nami marhite todim tod di porbadia. Marhite hatam naung hutang yok kami. Jala patiur maroha ng pikiran nami sa totong. Asa digohi tod di hami. Gano pari gano tiki. Marsangap guarmu marhite-hite akalon nami. Hinorhon ni sodang ni todim tod di porbadia. Pasu-pasu masalut na Tuhan. Ruas ni huriam. Nang songoni. Aka dongan nami. Naso. Rap do pemar minggu di bagasan sadarion. Tuhan pasu-pasu mana sida. Jalagohi nasida di bagasan todim. Salam di tada jala di papuji-puji guarmu nabadiai. Jalo matang yang namyon. Ale di bata ama anak dotod di porbadia. Pinuji ma guarmu rodi saliling nililing na. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 400 ono 10 sada ayat sada dot ayat 2. Songgok Tuhan minani julumon Otong dini nebataki Uir patik lutur
kon ma pilata tua dopan ni di bata martangi yang mahita. Ali di bata manamina di Banua Gijang hodo haroroan ni salut silaun leona dinggan dot na sauli basa na mauliutus. Upasad hami masian na nilon mitu hami pelen nami tuho sai jalo mai gabi wap na hujus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparsia kami pelenon. Pati buluhan harajon muri tonga-tonga ni uriam do di portibion. Buhai marohan ami marhite-hite todim. Asalam hutadami godang ni silon leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan de bata amanami. Na sotarasam do godang ni silon leon mudi hami. Todim na badiai dileko tu hami jolma. Sumonggopi hami na leon. Na margai do dileko tu hami. Jala gumudang do isian portibion do sian. Pangisi na sudi. Onpe mauliate marohan nami jala pujion nami maho. Ala ni sudi habal gaon dohot hamuliaunmu. Naung pinapatarmu Tuhani. Sai lehon matod di porbadiai tuhuriam akan naolo mayuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatotong hamimian di barita naulii. Ali tod di porbadia, sai pasada mahuriam na pinapungu-pungumi, asa masih jaloan, jala masih haolongan songon nakaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai. Sodangi jala patiur mahami asa utadahami akadusa na balga do na metmet si pasidingon nami sai buas mahomani sa dosa nami asa lambadia jala imbaru hami ganu pare asa tarbayan hami saur di bagasan huria na badia nasa sadai sayor dihon jala padomu hami tuamai asa pos rohanami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus sai tabay silaon leon tuhuria asalam gadda torop ni akka parbarita nauli dohot pangajari dohot para siroha na mamari tahun habal gaun mudi portibion sai sodangi jala pasu-pasu sudi parpunguan ala Kristen di gereja di persikolaan nang di bagas nabi asa tahu nasida saur tu parpunguan sugut sai sungguli akan atapradom jala pargugui akan nagale sai songgoti ma akan aneang dohot na takang maroha asa ditinggalon nasida hajaton nabi sai parohai akan abujuk roha jala apuli akan amarsak dohot na dangoli asa unang di rupa-rupa portibion akan namanguluiho sai tatap mana tergugut dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni hapor saon di Tuhan Yesus. Saya jari nasida maralus jalamian maho di bagasan nasida. Saya ramoti ma pikiran ni aka panggonggomi. Panguhum dot aka raja asa tigor uhum nasida. Jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sugut. Saya patugu haporsian nami. Satotong wingot hami nong sisa dosa nami jala buanon muhami Tuhan uluan sugut. Sai sungguli pakirimon na mangulu di hami asa pos rohanami nang malake dagingon pangoluan mudo muse asa masuk kami marnida di bata ama marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen alia manami na di Banua Gijang sai pinarbadia maguarmu sai Roma harajaunmu sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion na ngoluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami
unang hami togihon tu pangucunan palu ama hami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho, di sodakon Tuhan di batama buhina tuho, jala asi marohana midaho, di dopakon Tuhan di batama bohina tuho, jala di pasaron ma damena tutodim. Hari Pentakosta, semakin semangat dalam menjalani kehidupan yang dianugerahkan Tuhan Yesus. Amin.